Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри 50 000 усламҫӑ Раҫҫейри ӗҫтешсемпе пӗрле предпринимательство кунне паллӑ тӑвать. Аслӑ шкулсене аталантармалли майсене вӗрентекенсем попечительсемпе тата республика ертӳҫипе сӳтсе яврӗҫ. Ольга Лаптева журналист тата продюсер чӑваш апатне тата чӑваш чунне сӑнласшӑн кӗнеке ҫырать тата фильм ӳкерет вӑл. Абхази Чӑваш Енре шанчӑклӑ ӗҫтешсене курать. Кун пирки республикӑн Раҫҫейри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ пӗлтерчӗ. Игорь Ахба Шупашкара ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе килнӗ май республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши тӗлпулусем предпринимательсене пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме май параҫҫӗ терӗ. Халӗ икӗ ен те тавар ҫаврӑнӑшне йӗркелесшӗн. Малашне Абхази лавккисенчи Чӑвашра туса кӑларнӑ кӑлпасси, аш-какай, кондитер продукцине сутӗҫ. Абхази санаторийӗсемпе хӑна ҫурчӗсенчи кухньӑсенче Шупашкарта туса кӑларнӑ кӑмакасемпе, параконвектоматсемпе усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енри предприятисем Кӑнтӑр Республикипе ӗҫлӗ ҫыхӑну йӗркелесе янӑ ӗнтӗ. Ҫу уйӑхӗнче икӗ республикӑн суту-илӳпе промышленноҫ палатисем пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлессине ҫирӗплетсе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Абхази элчи Михаил Игнатьева Рауль Хаджи президентран официаллӑ визитпа Абхазие килме чӗнекен хут пачӗ. Игорь Ахба республикӑри пысӑк предприятисемпе паллашнине каларӗ. Малашне вӗсем Чӑваш бройлер предприяти продукцине туянма палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ене улма-ҫырла кӳрсе килме май пуррине каларӗ. Сирӗн тӑрӑхри ҫанталӑк тухӑҫлӑ продукци туса илме, санкцисем йышӑнни тивӗҫлӗ ӗҫлеме май парать терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Паян пӗтӗм ҫӗршывӗпе предпринимательсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май кашни хулара ҫавра сӗтелсем, куравсемпе форумсем иртеҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне тытса пыракансене хавхалантармалли майсене тишкереҫҫӗ. Чӑваш Енри усламҫӑсем те Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑмпа, пулӑ, тӗрлӗ техника. Мӗн кӑна тӑратман пуль уяв тӗлне хатӗрленӗ куравра. Ҫакӑ йӑлтах усламҫӑсен ӗҫне кӑтартать. Паян республикӑра 50 000 пӗчӗк тата вӑтам предприяти шутланать. Унта 140 ытла пин ҫын ӗҫлет. Экономикӑра тӑрӑшакансен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ ку. Чи кирли хӑв пуҫарнӑ ӗҫе юратни, тӑрӑшса пурнӑҫлани теҫҫӗ кунта пуҫтарӑннисем. Чӑннипех те предпринимательство тытӑмӗнче пултаруллӑ та йывӑрлӑхсенчен хӑраман ҫынсем ҫеҫ тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем республикӑн тата ҫӗршывӑн экономикине аталантарнипе танах халӑха та ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Патшалӑх та парӑмра юлмасть. Регионта бизнеса тытса пыма кирлӗ условисем йӗркелесе пырать, пур енлӗ пулӑшма тӑрӑшать. Михаил Игнатьев ку енӗпе малашне те тӑрӑшса ӗҫлессине каларӗ. Чи пултаруллисене Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Чӑваш Енри специалистсем Раҫҫей наградисене тивӗҫнӗ. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗнче чуста ҫӑракан Ираида Якеева тата Шупашкарти электроаппарат завочӗн стан операторӗ Геннадий Михайлов Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят илнӗ. Кун пирки калакан хушусене Раҫҫей Президенчӗ ҫак кунсенче алӑ пуснӑ. Аслӑ шкулсене аталантармалли майсем пирки паян Чӑваш патшалӑх культура тата искусствӑсен институтӗнче калаҫрӗҫ. Коллективпа попечительсен канашӗ республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш патшалӑх культура тата искусствӑсен институчӗ йӗркеленӗренпе 15 ҫул кӑна ҫитнӗ-ха. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче вӑл пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ. Студентсем Чӑваш Енри кӑна мар, республика тулашӗнчи театрсемпе культура керменӗсенче хӑйсен ӑсталӑхӗпе, пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш йӑли-йӗркине, культурине упрассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗлӗкхи, авалхи тумсен сӑнне ҫухатас мар тесе, вӗсене упраса хӑварас тесе эпир кашни студента хӑйсен аллисемпе ҫак тумсене хатӗрлеме вӗрентетпӗр. Вӑл пирӗншӗн питӗ паха. Мӗншӗн тесен кашни капӑрлӑха вӗсем хӑйсен аллисем витӗр кӑлараҫҫӗ. Республика тулашӗнче иртекен куравсемпе мероприятисене тухса ҫӳрени вара пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма май парать, тет Зинаида Воронова. Тутарстан Республики, Пушкӑрт Республики, унта пирӗн чӑвашсем нумай вӗт, Самара, Тюмень тата ытти те. Ҫавӑнпа та пирӗн вӗсем хушшинче питӗ лайӑх тачӑ ҫыхӑну. Эпир пӗрне-пӗри чӑрмантарасшӑн мар, хамӑр тачӑ ҫыхӑнусене тата ҫӳллӗрех шая ҫӗклесшӗн. Вӑл кӑтартать халӑх туслӑ пурӑнни, халӑх кирлӗ-кирлӗ мар ӗҫре хирӗҫменни. Вӗренӳ учрежденийӗ ҫӗнӗлӗхсем кӗтет. Студентсен канашӗн председателӗ Сергей Пигачев вӗрентӳ театрӗнчи оборудовани ҫителӗксӗр пулни пысӑк чӑрмав кӳрет тет. Чӑваш патшалӑх культура тата искусствӑсен институчӗн попечительсен канашӗн председателӗ, Раҫҫей вӗрентӳ академийӗн академикӗ Лев Кураков аслӑ шкулта ҫӗнӗлле, пултарулӑха, пахалӑха, пуҫарулӑха тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Укҫа-тенкӗ бюджетран уйӑрса парасса кӗтсе лармалла мар, грантсем ҫӗнсе илмелле терӗ. Ӑна валли вара майсем ҫителӗклӗ пулнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Паян тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсемшӗн патшалӑх экзаменӗсем пуҫланчӗҫ. Хими, информатика тата литература предмечӗсене суйласа илнисем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Тулли мар вӑтам шкул пӗтерекенсен 65 проценчӗ обществознани предметне суйланӑ. Химипе информатика суйлакансем 14 тата 17 процент. Литература предметне паракансем 2% ытларах. Экзамен вӑхӑчӗ тӗрлӗ предметпа расна. Калӑпӑр, химипе 2 сехет ытларах, литературӑпа вара 4 сехет. Экзамена пулӑшу материалӗсем илсе кӗме ирӗк параҫҫӗ. Шкул программинчи произведени тексчӗсене е калькулятор. Аттестат илес тесен тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсен тӑватӑ экзамен памалла. Вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа пурин те тепӗр иккӗшне ача хӑй суйлама пултарать. Суйласа илекен предметсене кӑҫал ҫеҫ кӗртнӗрен вӗсен кӑтартӑвӗ аттестатри паллӑна витӗм кӳме, ачасен пӗлӗвне 5 баллпа хак парӗҫ. Ырантан вара патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем пуҫланӗҫ. Ҫамрӑксем географи тата литература енӗпе пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Иртнӗ вӑхӑта каялла тавӑрмалли, хак памалли мелсенчен пӗри вӑл архив. Чӑваш Республикинче ҫулленех регионсен хушшинчи архив вулавӗсене ирттереҫҫӗ. Кӑҫал архивистсем Етӗрне районӗнче тӗл пулчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Раҫҫейри чи пысӑккисенчен пӗри. Вӑл йӗркеленсе кайнӑранпа юпа уйӑхӗнче 75 ҫул ҫитет. Ҫак уява халалласа ирттерчӗҫ вулавсене. Кӑҫал вӗсем харпӑрлӑхри документсемпе ҫыхӑннӑ. Вӗсене комплектацилессипе упрасси тата усӑ курасси пирки калаҫрӗҫ Етӗрне район администрацийӗн акт залӗнче. Етӗрне архивӗ 1924 ҫултанпа ӗҫлет. Хальхи вӑхӑтра архив фондӗнче алӑпа ҫырнӑ кӗнекесем, патша вӑхӑтӗнчи хутсем, суд ӗҫӗсем, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен калакан документсем упранаҫҫӗ. Харпӑр ҫынсем ҫинчен калаканнисем вара алӑ-ултӑ комплект. Вӗсенчен пӗри ку тӑрӑхри паллӑ тухтӑр Борис Яковлев докуменчӗсем. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑл Етӗрне район больницинче нумай ҫынна операци туса пурнӑҫне сыхласа хӑварма пулӑшнӑ. Ку архивра унӑн ҫемье тата ӗҫ сӑнӳкерчӗкӗсемпе кун-ҫулӗ, кӑсӑклӑ фактсем упранаҫҫӗ. Ҫакӑн пек комплектсем республика архивне пуянлатаҫҫӗ те, терӗҫ вулава хутшӑннисем. Шкулта вӗренекенсене, студентсене, наука ӗҫӗ ҫыракансене ӗлӗкхи хутсене тупма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архивра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра документсене электронлӑ формата куҫараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Тутлӑ, хӑвӑрт та хаклӑ мар. Ҫакӑн пек апат пӗҫерме сӗнет Ольга Лаптева, журналист, продюсер тата ҫыравҫӑ. Тутлӑ кӗнекен презентацийӗ Шупашкарти кинофестиваль программине кӗнӗ. Апат-ҫимӗҫпе кино мӗнле ҫыхӑнни пирки малалла тӗплӗнрех. Кӗнекене осетипе тутар, француз, еврей кухнисен рецепчӗсене кӗртнӗ. Ҫемье рецепчӗсем те пур кунта. Анчах ку кӗнекен пӗр пайӗ кӑна. Кунта тата пылак историсемпе ачасем валли апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме вӗрентнине кӗртнӗ. Вӗсене тӑватӑ ӑру ҫыннисем ҫисе пурӑнаҫҫӗ. Начарланас текенсем валли те диета меслечӗсене ҫырса панӑ. Кӑҫал тата чӑваш наци апат-ҫимӗҫне те тимлӗх уйӑрасшӑн Ольга. Унпа вӑл пирӗн тӑрӑха ҫитсе курсан кӑсӑкланса кайнӑ. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе кӑткӑслӑхне нимпе те танлаштарма ҫук тет. Чӑваш пельменӗсене ҫивӗтлесе ҫыпни илемӗпе тути килӗшнӗ ӑна. Шӳрпе тути те нумайлӑха асра юлнӑ. Кулинарипе кӑсӑкланнисӗр пуҫне продюсер документлӑ фильмсем ӳкерет. «Шесть дней» фильмне кӑҫалхи кинофестивальте курма пулать. Халӗ тата тепӗр икӗ картинӑпа ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри чӑваш культурипе халӑх чунӗ пирки каласа парӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йывӑр.